Ju. Di habotte lumilung tomaidu, Ridi Sudomor palaloi. Gelle happo sunyo aja gorong seiyo. Mela ar girotte jinghanit Changmar manye ridi sudom hoyekkan doi hoda hoyonge. Ecche arek babotte ridi sudom gojem tomare, siyakke ridi sudom nangan doi ittuk hong. English undi ridi sudom olode customs, practices, usages, conventions, et cetera. Bangalandi hole rewaj, riti, protha, Hindindi parampara, riti, rewaj. Ridi sudom nange Rangamatte dekko jat baledi joda dol age. Mui tara poidane hoda no hongor se. Joniyo sei ekkoi nang ridi sudom. Mattor tara hamani loi mor side sojjar mil age. Tara dol ham gotton. Patturu turu. Gelle bojor ridi sudom joda dol loi Bijo poidane jak bani gongimare phul gojeyon Rangamattit. Puroni gile hara, nadeng hara, inir jitbat jukkul gojjon. Tarar jonom puror poile bojorit ei sapta 10 din age. Genghuli git, ubo git, naj gidor jitbat gojjon. Yanni aro agon Jummo Studies Council, JAC, Nuaram Changma Sahitto Songsod, NCSS, ar Chakma Cultural Council of Bangladesh, CCCB. Mui ei joda doluno hamani jat baledi ar mane baledi parapang. Aro agon, ecche nangani no hongotte ai. Mui ei joda dolunor hamanit palle ejal dibar seretta gorong, ar no palle bore no ele reng de para guri uccho tuli dibar seretta goronge ai. Tara hamanit. Oye ebel. Ikke iccher palabor muluk hodaganit ejong. Ecche je ridi sudumanir hoda hom, sini olode madi, pani, jar, eman, ar bagi puran bola inire berei. Se somare anim English onde hole ecology, environment, biodiversity, ar climate change. Bangalandi hole protibesh, poribesh, pran boichitro, hi hon, jolobayu poriborton. Ama puroni dinor aju nanugune geni elak. Tara madir ar pittimir debeda Poromessorire mani diyek. Melar sumulungo pujot ju gojedak. Panir debeda Gongimare mani diyek. Puji diyek. Amiyo sigon halle Ma Lokkimare bhat poi no gojinei picnic no gottong. Ikke mela lokkeyo Ma Lokkimare puri pelandoi. Jokke ei debedagun puji diyek, sokke jar, madi, pani, boiroreyo maninei, ma bujumutti pittimianoreyo ta doge te thebar, pani nalun ta doge te adibar didek. Mor somajje mamu Uttom Deban Manir dol ekkan git age se. Sunnoni hobor no pang. Sunyo gom lagibo. Gittiyan nang oyede No Lajjo Tarare. Madi habana pap. Ei hodagan jattun mui poile hebotte janyong, te olode bidejiya Professor Amarendra Lal Hiji. Alaje molloi Amarendra babur lak pabi noi. Mui tar jum saj loi lekke Chittagong University-r Geography Department-ot te ekko masters thesis diye, sibe mui pojjonge. Baba Raja Tridip Roy-ore te sei thesis-o ek copy diye. Te sibe ama hajarit age. Siyot lega agede, British sorkare Changma ar bagi Jummo-unore jum saj iri al saj duribatte balok babotte solla di, lob lagei, dol lagei sason guriyo Changma-unore al saj dorade balok jug jiye. Ejan hi 1818 bojorot Borgaon parot Rangamatte billot al saj guribatte Changma raja Maharaja Dhorom Box Khane tar Rangunia Rajanogoror jomidari sagalar Bangal proja bole aninei Rangamattiyot borga saji baniye. Tarar pudin sudin udinne ejo Murila Sadiyangot agon. Tara olakke idugor bego puron non-hillmen permanent resident, mane Jummo bade jara idu Bangaladi hole sthayi basinda ai, puron Bangal hon he he. Changma ar Murila Sadiyangor bagi Jummo jattunor bekkunor aro ekkan ridi sudom age. jiyan madi no habana loi bera hojje. Siyan olode alok ghor banana ar siyanye ghorot thana. Alok ghor banana mane madi no habinei ghor bidire ragana. Murot puri babe siyo, hette ei sagalar jummo manje alok ghorot thedak, ejo than, jum saj guri diyak, he he goron, al saj hitte no guri diyak. Ar enne sudom ama sanye judo adibasi, indigenous peoples, bagi jattuno balokkune, tarao mani diyak, tarao paledak. Ek polla dahat ekko television channelot Bangladesh Adibasi Forumor Sanjeev Drong mo mujunge hotte, ago dinot mandi jador manje, mane Garo unai, tara bile para pedakke madi habile pittimir luo pore, luo jore. Dangu Sanjeev ar sei programmo saoye loge amogoine suni lolak. Re jokke holung. Ama Changmaunoro ekko dekke sudom elo. Mui sei jarendi gobesona research guri peyonge Hindusthanor West Bengal, Jharkhand ar Bangladeshor Sandal jado manje ikkine dinot al saj guriye ar madi habiye ijebe nang holeleyo. Ago dinot tarayo madi habanagan pap ijebe mani dek. Abar docche guri morile jagar madi no habi dek. Bojor pajek akke idu daini. Rangamatter Betbedi bammot madi sagala bangi hama madat gor gojje puri balok jon manje poran ariyon. Tara bej bage Changma. Ar se akke ami hodok polla televisionot dekke, Chittagong University ar Cantonment se bammo hai madi sang bangi manje moranar hoda. He he hodak sodesi. Ami jummogune 600 bojor dhuri ei monmuro sagalat tareng rijeng hamaloi manamani guri, doradori guri thei jandong. Iyanye guri madi jaban no hedong. Bana tol jagar jattune ei dojat puri dekke. Ikke amiyo tol madir jattuno dok oye. Senotte ma bujumuttittun mer hette ai. Mane madi sang bangi dugot porir, bagan arer, udon arer, ghor bide arer, poran di per. Ikke pani hoda hong. Ridi sudomor ei rakker palabot hoyong parapang. Ami Changmai panit no agedong, no mudidong. Panit mudile bile bor gange bukkuloi. Ar gangot burine agile bile amono guane amono akke baji ude. Mane, duj guri dora hanai, panire no mani hinei, no puji hinei, jarani no rage hinei. Murille Sadigangor gang, sora, tamjang, duduk, murung, juri, ini juni bolbolle guri baje rage pari. Salen amar adamiyune ek mokkedi tarar hebar pani pebak, ar se somare ghor girotter hamot ar saj bajotte lagede paniyo tara pebak, pani rat no obo. Pani rat ole saj baj ar ghor girotter pani durot thok, hebar paniro rat oi. Ar ghorot mile loge duk guri durot tora tumuttun nole huottun pani hoja jei pan. Amar ejo agede ai mile une bej. Ar modde pani hoja jade hi mana age nei. Sere sere huo huri pon panitte pala pala guri adammi une bacche bacche guri pan. Balokko duri. Iyot obol mani dujiya hamo loge climate change-o mijilo jalo jiyegoi. Pittimiyan bejottun bej horan haille umucche baranar poidene balokkani duk. Goda pittimi dor, ama idu Murille Sadigango dor. Gang sorar pani agare ole bana sei sora gangor hulot thiye manuchun noi. Edendi thande manuchunottuno hi se paniyan lage. Goro hamotte ar saj bajotte, ar no salebatte, bot salebatte, mal samana nejana ananatte, bazarot bijibatte, bazarottun hinne jinis gorot nejebatte. Haje thangumo dojorot pani homi gele sijokkanot do pani home. Ar se loge Hajolongo ganganot do pani home. Ekko dokke guri Lalu Halu, Majolong, Gongaram, sei ganganir pani homile Hajolongo pani homibo. Tatte bili Borgango do than puribo. Bana banney guri pani homibo. Ekko babotte guri Renghong, Meoni, Senge gangunor ar tarar so sagojje so ganganiro pani homibo. Borgango paniyo homibo. Salen gai agare Jummo manuchun noi. Edendi Jummo, Bangal, Chaja aro jara adamiun agon, tararo panir ad obo. Ar suguno oktot no boat solibar pani no thebo. Sohoror Sadigang bondorot o dugot poribek. Pani murot madi sagar hordi hur baille Borgangano sohor oinei bor bor boat Baro Dojjettun ar Bor Sagorottun bor bor boat-ani bondorot ei no paribo. Baro Sagorot bere pebo. Salen bidejottun mal samana ejana ar dejo mal samana bare jade boni horoj baribo. Boni horoj barile jinis patti monga obo. Hajei Jurittun Sora, Sorattun Sogang, Sogangottun Borgang, Borgangottun Dojji, Dojjettun Bor Sagor. Bekkani bana banney. Rangamattottun sohorot jebar bor jangalanot Isemoti ar Halda gangani obol dekko. Seyo dei. Suguno oktot hiyal tarar. Isemotiyan suguno. Ar siyange mattor Haldaganot pani age. Siyange poron birun. Isemotiyanor agare sorkare 1980-r sindi Murile Sadigangor barottun nuo porongi ani bui hara hari jaguluk budi dinei jarbo gaj bajor majara tuli di, ar sakkon bagan, anaj bagan, siniro duj age. Siyange Haldaganor agare Jummo manje bajbu ragei, jar ragei, bazarot bejibette baj bagan guri pani duri rageyon. Haje sorkarottun bujo poribo de, ama Jummo jador manjore dole dalai thebattei tarar dorkar mujim development ejal dile jar pani madi rokke guribattei Payment for Ecosystem Services, PES hon, sigunor bebosta golle Jummo-uniyo jinibak, Bangaluniyo jinibak, sorkariyo jinibo, ar dejchan jala bor obo. Ama Murile Sadigang dole thebo. Tojim puro guri gaje baje emane maneye. Sorkar somutto begottun arekkan hoda idot raga poribo. Siyan olode Murile Sadigangor bor bor balokkani gangor agarer thumot, Ingrejidi hole headwater, Bangaladi hole nodir utso. Sinit jen Sangu, Matamuri, Ringkhong, Tega, Uringia, Sajek, Hajolong, Meoni, Sengi. Inir jonom sirittir jagat thande Jummo jador manuj, Jumbola manuj. Iyen bekkun Bangladesh-o bidire, Murile Sadigango bidire. Ini Hindustanottun, Nepal Tibbotottun noi. Ei paniyani ama idugor, ama bam sagalat jonom loyon. Ei bam sagalanit Bangala hoda hoiye tol jagar manuj no than. Ei ujoni, ei sora gangunor jonomo jagat. Ei Jummo manuchchoi solla guri tarar baledi rights ar development-or ham gora judi noi, ar ecology, climate change, yenir plan policy program-ot somare jebe sorkar ar Jummo-unor soda bana no ole bege udibong. Sorkareyo udibo, nagorikkuno udibek, je jador obarok, je dhormor obarok. Ikke sakkon bagan ar haccho pada saj, mane dundo pada sajo hoidene di ekkan hoda hoine hoi te thum gurim. Manje no bujinei andaje bandaje honde sakkon gaj bile gorom. Padagani bij. Senottei madir gun mari pelai bili. Aloje noi. Mattor sakkon gaje madir gun borbad di pare. Ar madi sang banganeyo gode pare. Hittei hongor. Jini mui forestry expert-unottun ar bagan bola manjottun sikkong, bujjong. Sorkare lageye sakkon bagan ar Jummo manje lageye sakkon baganor bej kom age, parok age. Siyen olode sorkaro bagananit bana ek jattiya gaj, bana sakkon gaj oide. English undi hole monoculture. Jummo manjor sakkon bagananit di babotte nahi tin babotte horoi gaj thai. Aro bagi judo gaj baj ludi thai. Ebade oi, pege biji agine oi, boyere oi. Mattor government-or baganot siyanye no thai, theleyo hom. sakkon gajor bor duj diyen. Tar padagani bojoman, balottoman dangor. Ar jar halele padagani jori jan. Ar horan helle bari je atte no atte nuo pada eje. Sakkon gajo padagani jekke madit pore, padagani her, sigon sagon, ludi, sara, jabeni, rod, boyer, nadi dinei siyanire mare pelai. Hajei sakkon gacchunor saba tole madigan dandaringe oi jai. Te jerendi jar halo por horan ele mul barijar akke padani nili. Jor eje, te hi oi? Te dole dale sakkon gajor tole her ludi sara boli udibar akke bej guri ek pujjel jor ele bor bor padanit huju pada dok pani jominei oma oma pani pudo madit poron. Ar se dangor panir pudoune madi hana gurinei madir sang bangai, hama banai. Hiye hiye ekkobare sakkon bagan tuli dibatte hon. Mui honge siyen thik obo bana sorkari rijebot. Jum bola, bagan bola manjor pet salebatte, townot posabare lega sigebatte sakkon bagan lage. Huttun tenga pedak tara? Sorkarottun no lage. Eneyo sorkaror sakkon bagan 100 bagor 90 bagottun bej habiye hei puriyon. Je hebar sat. British amolot Burmattun ainne se sakkon gajo sara. Sittun oiya bagan, se bodole amono mulugor gaj baj bolile pani nallun bolibak. Ar eman maj hangra puk juk bajibak, bolibak. Ar sorkaro reserve jaranit sakkon gaj no thele jot baganor nanugunor gajo permit banade sagolukke ada adi ar horossanittun bajinei gacchunotte gom dam pebak. Mattor bekkanot sakkon bagan ole haje gom no obo. Soratte, gangotte, jarotte, bekkunotte. Amar headman-unore ar harbani-unore mujungendi ragei adammiune tarar bam sagalar plan guri paron. Hubot mujuri jeb, BCF ba sarbit ragebak, hubot baj bagan, hubot sakkon bagan, hubot gaj tarum, hubot baj tarum. Te aro age do. No tana bidiye nil sumo gat, pori hola, deo dulon, aja. Jiyeniyo tara doge tarare tedo diye puribe. Iyen loi jerendi arekko palat hoda hom ekka jani buji long na. Ejo sigongottun muiyo. Jonomot sigi no purim. More song sige puribo ini. Dundo pada, haccho pada loi ittu guri hongor fertilizer, pesticide, Bangalandi hi honde kitnashok. Ini dinei dundo pada saj guri madi ar pani doganore hajor gorer, pirille gorer. Ar bazarot nibar age gaj baj puri padagani sugo pore. Siyen doi jaro gaj baj abadecche guri babi no gurinei haba or. Siyen o bojong. Ringhongangor agare Porwa Unionot gelle hoyek bojore tungtungiya adammiune dundor bodole sumi ar mukkiye lagei dundottun bej lab guri saj gotton. Mattor sologo sagalat ejo dundo udi no jai. Hajolongo sagalat sittun o bojong. Hi gottong sidu? Daru pujjel jugulo poribo. Bekkunor bale dotte. Bego tumendi pijor gurim. Tar gojjoni. Mui hoyonge sologo sagala. Juro suri no hong. Changmai hon Solok gang. Marmai hodokke Subolong. Aro holung Hajolong. Maricche noi, Bagesuri noi. Yanye guri sroddheyo Bonobhanteyo hodo. Solok, Ringhong, Hajolong, Tega, Sajek, Meoni, Sengi. Gangon age jaganire dagana. Iyen Changmar ridi sudum. Puroni ridi sudum. Mane hongotte Changmar puroni ridi sudum mani. Digi nala no hoine ami Meoni hodong. Juro suri no hoine Solok hodong. Ecche iyot mo gollung, mujungendi ridi sudumor arokko palat, lat pabi obo siyan aja goro. Hei ei mone gome theyo, tomar bale dok, ei ajar olo.